Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói hás goríyoré zibá Masud Pezeshkian asé Iranor president, ibár torfóttun uggúa interview mazé ibár muké nize baze hodin becá beci zoruri hotá ókkol hoiyé dé asé. Aññí onoráre inoré becá beci cúndor gorí explain goijjúm. Onorár hotá iín fúnana becá beci zoruri. Asóle ibár torfóttu becá beci hodin zoruri hotá hoiyé, zongor babote fura fura Amerikar ziín asoliyot ókkol asé, Israelor asoliyot ziín asé, ekkuare bekkúnoré kúlasa goijjé ibár torfóttun. Aññí onoráre inor babote hoiyúm. Tói hás gorí onorá dilor bútottu becá beci cúkuriya, onorá Facebook or mazé becá beci support goró dé dahá zar. Ar hás goríyoré onorá YouTube channel ar Facebook page dunúare onorá subscribe gorí follow gorí rakíba, support gorí zaiba, support loi loi goríba. Onorá tó hóbor honó mikkáttú saiba, onorá mesal YouTube ottu sai félaiba, honó cómoccá nái. Facebook ottu kessú YouTube ottu saiba, YouTube ottu, YouTube or mazé lamba gorí tuli, Facebook or mazé short banai tuli, kiyólla hoilé Facebook or mazé lamba video saité eddur bála no lage. Ei hísafe Facebook or mazé short gorí tuli, endilla YouTube or mazé lamba, becá beci lamba gorí explain goríyoré 10 minitor uore, 15 minitor uore foijjonto gorí tuli. Tói onorá ki goríba? Support olla endilla follow goríyoré share wagaira goríba Facebook or mazé. Tói onorár support or duara endilla YouTube or mazé alhamdulillah aijja 9000 plus foijjonto subscriber ói giyói. YouTube or mazé subscribe gorá becá beci muckil. Tói onorár support or duara óiye. Facebook or mazé alhamdulillah lagatar follower ókkol barer, zettó video ókkol lagatar tulat asé, lagatar follower ókkol barat asé. Video ókkolor mazé becá beci endilla views ókkol, manúic ókkolor support ókkol, share ókkol becá beci goré, onorá dilor bútottu inolla bóli cúkuriya. Tói hás gorí onoráre aññí president Masud Pezeshkianor torfóttu ze hotágin hoiyé aññí onoráre inor babote explain gorí. Foila cúruttu Iranor ze president Masud Pezeshkian asé, ibár torfóttu hoódde Amerika ar Israele zibá añárar uore hámla goijjé dé asé, ar hámla zibá ítarar torfóttu báfiyoré goijjíl dé asé, Iranor zibá rejimoré céc gorá, íbaré target goríyoré hámla ókkol goijjíl. Kintu tará hámla tó goijjé dé goijjé dé asé, kintu hámlar duara añárar decór bútore public manúic ókkol, endilla oinno cis ókkol becá beci luksán óiye. Kintu aijja añárar decór bútore goribi óileyo, manúic ókkol hoctho faileyó, aijja añárar decór ziín armed force ókkol asé, ar añárar decór mazé ziín public ókkol asé, armed force ókkol asé, government ókkol asé, tará bekkún uggúa. Tará endilla uggúa dé aijja Amerika, endilla Israel miliyóre añárar hélaf ziín ham ókkol goijjé dé asé, inor endilla gorí añára juab di, endilla gorí añára juab di, fura Amerika mani Amerikaye zibon bór forai no faribó. Te hás goríyoré aññí ekkán jiníc báfidde, zibá añár buzá mutabek, onorár buzá keén hoi no fare, añár buzá mutabek Amerikar zibá super power hoiyóre zibá power asé, fura duniyar muúntu Amerikaye super power dahá dé asé. Ei Iranor zong ibár duara Amerikar super power ziyán title asé, yían óite fare, ekkuare hótom ói zai fare. Mamala endilla serious, serious mamala ókkol ódde endilla lokka zai, onorár mazé añár ziyán buzá asé, yíanoré hoóidde. Irane Amerikar hálot endilla hóraf gorí félaiye. Te aijja Masud Pezeshkianor torfóttu hoódde. Te ziín kucíc ókkol goijjé dé asé añáráre dóngco goríbolla bóliyoré, zibá añárar powerful government asé, ibáre hótom goríyoré, rejimoré hótom goríyoré, uggúa endilla governmentoré banai dibolla bóli saádde, zendilla niki Gazar mazé Israele zeéñtte mone hoó hétte hámla gorí fare, Lebanonor mazé zeéñtte mone hoó hétte hámla gorí fare, zeén mone hoó héen gorér, yíaiyó Iranoreyó eén ekkán dec banaibálla bóli kucíc goijjé Amerika Israel miliyóre, zendilla niki Gaza. Mani Amerika de Israelottu zettunot mone hoó héttunot hámla gorá, zettunot mazé ziyán mone hoó yían gorá, endilla ekkán dec banaibálla bóli furafur kucíc goijjé dé Amerika de Israele, kintu nakam óiye, eén hoiyóre hoiyé. Añár decór force ókkole beci cúndor juab diyé, añár decór powerful force ókkole eén hoiyé, ibár torfóttu hoiyé, ibár torfóttu aró hoiyé dé, ódde hondin hon hoilé ziín fura duniyar musolman dec ókkol asé, taráre ettefak goríyoré ham ókkol goríbolla bóliyoré, ítarar ibár torfóttu hoódde, Arob dec ókkol ziín asé, ziín dec ókkol asé, ítarar dec ínoré estemal goríyoré endilla añárar uore becá beci hámla ókkol óiye. Arob dec ókkolor besottún, Arob dec ókkolor zobinottú, musolman Arob dec ókkolor zobinottú añárar uore becá beci hámla ókkol óiye. Endilla hámla gorár duara onorá hoi faro, ibár torfóttu yían ódde hoiyé dé, 170 zon foijjonto gura gura maiyafuain iskulor mazé ekku fúañti ziín mara giyé dé asé, íinor zibá mizail aiccé, iskulor uore foijjé mizail ín ódde Arob dec ókkolot launch óiyoré Amerikar mizail ín iskulot aiyóre foronor duara 170 zon foijjonto maiyafuain mara giyé Iranor mazé. Iskulor foredde maiyafuain gura gura. Ibár torfóttu yían ódde hoiyé, ibár torfóttu tó nam no lo. Hon decóttu, mani hon decóre estemal goríyoré, hon decór zobinoré estemal goríyoré Amerikaye hámla goijjé, íbaye hoi fare. Íbaye hoódde añára ziyántu launch óiye mizail, iskulor mazé maiyafuain ókkol mara giyé foriyóre launch ói baade, zaga yíanoré añára direct hámla goijjí. Hon decór zobinottú launch óiye yían añára bekkín hoi fari, kintu añára nam dóriyoré dec yíanor beizzoti óibolla bóli no sair, añára dec yíanor beizzoti goríbolla bóli no sair. Eén hoiyóre ibár torfóttu hoódde añára mani Arob dec ókkol ziín asé, bekkúnor añára báiyain ókkol, añára bekkúnor izzot gorí, honíkkare añára córom dibolla bóli no sair, honó decóre añára hámla goríbolla no sair. Eén hoiyóre ibár torfóttu hoiyé. Toi Arob dec ókkolore aró buzáibolla saádde, tuáñra Amerikar besor uore ziín bes gorí táikko, Amerikar besor uore tuáñra ziín bót diyoré táikko dé asó, Amerikar bese añáráre basaibó, bilkúl basai no faribó, tuáñra yá buzí félaiyó, Amerikar bes ókkole basai no faribó de yían. Toi tuáñrattú yá ki gorá foribó hoilé, ziín Amerikar bes ókkol asé, mani ínoré ki gorí félaibó, ínoré ziín bórosa goré dé asé, ínoré félai dibó lage, ziín musolman dec ókkol asé, bekkúne miliyóre uggúa eén group banai, zibáre gurúp banaidde óile fura duniyar hár ekkán musibot loi challenge gorí faijjum añára. En hoiyóre zibá Iranor zibá ki asé, president asé, Masud Pezeshkian, ibar torfóttu hotá yián rohé. Hás gorí bái bilkúl hotá iín beci zoruri hotá, bekkín sóiyi hotá. Arob dec ókkol ziín asé, iínoré ar hás gorí Irane beca beci cúndor gorí miliyóre ettefak goríyóre mozbut goríbolla bóli kucíc gorédde asé, fura kucíc gorédde asé. Kintu Arob dec ókkol ziín asé, iíne ekkán Cíya dec, en hoiyóre hínsa goríyóre ítaralloi milibólla bóli kucíc nogoré. Kintu aijja ekkán Cíya dec óileyo aijja ziín matedde asé, bekkín ziín Folostin asé, Lebanon asé, Israel ziín Great Israel banaiyóre fura Arob dec ókkolore kobza gorí, kintu zibá Israel Great Israel banaibólla bóli kucíc gorédde asé, íbar mazé Iranor honó elaka góille de nái. Kintu Arob dec ókkolor beca beci eriya ókkol góille, kintu aijjó Arob dec ókkole Israelor hélaf, Amerikar hélaf. Israele Arob Great Israel banaibólla bóli fura fur ham gorí zar, Amerikaye fura fur uottú uottú support gorí zar. Kintu Arob dec ókkole dekér, Amerika Israel loiyó fusúr gom, Arob dec ókkol loiyó fusúr gom, kintu Arob dec ókkol loi gom de, Arob dec ókkolor duara beca beci faida ókkol, Arob decor duara beca beci faida ókkol Amerika, tolla to Amerika support, Amerika Israel, Arob dec ókkolore support goré, kintu Israelore support gorédde, asól support to Israelore no gorédde, hátiyar loi fare. Fottí ekkán sizot mazé Israelore support goré, kintu Arob decore uottú uottú support gorí dehá zadde, kintu asóle support gorédde no. Iranor torfóttu yián buzáibolla saádde, bekkún miliyóre zodi añára uggúa gurúp banai, bekkún miliyóre zodi añára ham gorí ói, elakar mazé honó alok, mani, honó ekkár fous ókkol elakar mazé tákanor honó zorurot nái. Elakar mazé honó ekkár military base or zorurot nái, elakar mazé honó ekkár fous or zorurot nái. Miliyóre zodi bekkún uggúa zodi, mani, ham gorí dóile, fúañti táki dóile, mozbut gorí táki dóile, fura duniyar hár ekkán musibotor añára challenge gorí fari. Musolman dec ókkol bekkún miliyóre zodi ham gorí dóile, en hoiyóre zibá Iranor zibá president Masud Pezeshkian asé, íbar torfóttu hoiyé. Te íbar torfóttu aró hoiyé de hondilla hoilé, Israele zodi añáre mari féla dóile, mani Israel íbar torfóttu hoódde, mani aññí ki hoiyé dóile, mani íbar torfóttu hoódde aññí zodi cóhid ói dóile óit fare, íbaré Israelor torfóttu bout kucíc gorédde asé, íbaré mani hámla gorí ki goríbolla, maribólla beca beci kucíc gorédde asé, ódode íbar torfóttu íbaré no zane né endilla. Te íbar torfóttu hoódde aññí zodi cáhadot ói dóile, mani aññí zodi cóhid ói dóile, yían ottór to faidar hotá, yían ottór kúcir hotá nái ódde. Yían to añár sobse beci dhoóñr kúcir hotá óibo zodi aññí ki ói dóile, cáhadot ói dóile, aññí cóhid ói dóile, yían sobse dhoóñr kúcir hotá en hoiyóre. Te ziín Amerika de Israele endilla Iranor lidar ókkol mari félai, mari félai nizore nize beci dhoóñr ham goré fán goré. Iranor lidar ókkol hoódde añárálla honó befar ódde no, mora hoódde. Cáhadot hoódde añára sobse beci añára saidot dóde yían. Te Amerika de Israele ziín mariyóre beci dhoóñr ham goijjé fán goríyóre ziín duniyar muúntu dahá, nizor pawar dahá. Ín bekkún yían to fél ói zagói. Iranor lidar ókkolor muúntu fél ói zagói. Kiyólla Iranor lidar ókkol ziín asé, ín bekkún saáde yían. Etolla bóli. Te házir video bóli de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video bare share goríba, ar channel subscribe goríba, beci kome comment mazé hoiba. Assalam.